Bid'ah ngon sunnah nyoe Teungku kon bak ureuëng. Nyan bék salah meungerti. Kon bak keulompok. Ya, meunan. Keulompok nyan keulompok Ahlussunnah wal Jamaah. Ka meunan. Peue cit? Ahlussunnah wal Jamaah bak iktikeuet. Barangkasoe golongan jih, barangkapeue golongan jih, iktikeuet na lagée iktikeuet nyang geukeubah lé Nabi. Iktikeuet na iktikeuet nyang geukeubah lé para sahabat, nyan ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan nyang ureuëng nyan. Dan toh-toh nyang iktikeuet gobnyan lagée nyan, nyan iktikeuet Ahlussunnah wal Jamaah.